Kau khe ar se, tini ang, tini mone hoy 4 din no ha odhibeson, 4 din no ha, khub sombhob ang bul sa ya ong khe, ba 4 ba 5 din ong khna sombhob na. Tini odhibeson din no, ang no ya khe chini MLA ang no pho samo no, je atoi din no, chini Bru ni basa no tui ye, ba Bru kau no tui ye kau kanai hing ye ang no samo no. Hing khe tini amo no ang direct live joto gola tini odhibeson ni live tongmo, abo no ang tini nai tong ou, bekhe ong no hing ye. Jemon jara onek player rao, jara cricket no hamnai rao, cricket final ong khe jemon naisao mdi khe, ba jara, mane jar jar ekta premi tongphi ta, abo dei khe naisao mdi khe ang pho aini basa ba, aini Kaubru no tui ye tini aini MLA, aini Bidhan Sabha ni mannang Pramod Reang, chini golpo, bung tini bo no tui ye kau kanai hing samo yang abo no nai tong no. Se somoi yo ang nuh ha direct live wo, nuh ye ang khakchangma tong ha, manoniyo mannang chini Doctor Manik Saha, ang bung no pho khakchangmo ma yaphai ou, tini Bru ni kau, Kaubru ni basa ni upor wo je buskang wo swikriti rimai hing je kau samo, bung joto jati tongmo rao, 19ta tribe joto jati tongmo pa no bung swikriti rinai, are hing ye bung samo, abo ni kau kamo khe Bru, chini Bru ni kau Bru, chini Pramod Reang tui samo ni tui se bo kau rao pho kaphai ou. Hing khe ang ro san chungmung khe, tini manoniyo mukhyamantri already sa rinai hing ye, ebong already bo ni inquiry chole tong ou, inquiry team pho khamo, 2022 o inquiry already, inquiry team kha yagmo tong ou, se inquiry team taoh pho abo report ri phai khe hing sa ou, report ri phai khe abo ni pore chung nischoi chalu khe nai hing bung already sa ha. Hing khe ang bai ang khakchangmo ma ri ou, manoniyo mukhyamantri ebong aini mannang Pramod Reang no Kaubru ni bai bung jothesto bo no tui ye samung bai ye tini asuh jora pho kau kaha ebong asa bung nije sang pho samung karon basa. Kintu ang ro san chungmung khe are, aro zaga wo tini odhibeson no tini Pramod Reang sa ong ya, Reang Bru jati ni bsing yo MLA bsing yo bung sa ong ya. Bru jati ni bsing yo tini aro wo BJP ni khebu Pramod Reang tong ou, Tipra Motha ni pho, jara Motha jati thangcha, jati ni bo ye jati ma thanai jati no thangnai rao, jati no larihnai rao, jati no tuisanai rao, 19ta tribe, ta khe 20ta tribe, 20ta jati no tuisanai rao, ebong 20ta jati no nainai rao. Ang nainai rao ni dol pho dui jona MLA tong ou. Kanchanpur bai sombhob Ambassa de bro ekta oi, kma Reang song khamo, broi maha tong ou, ang tamo mupao tong ha. Bo brang dui jona tong ou. Tini Bru jati bai Kaubru bai ye, bini, bini onek jati, Chakma bsa songkha tong, ang Chakma birodhi khe mi ya. Brang basa bai already pora lekha chole tong ou, pore tong ou, ebong sorkar pho nai tong ou. Tini Manipur ni basa chole tong ou already, sombhabona 1 to 5 jora chole tong khna, ang taoh details ang nai mai ya kho, somoi kom bai ye. Bodei khe onek basa rao, onek basa chole tong ou. Tini chini Reang rao, Reang rao bo le tma mi kaya hing sa thing yo, tini Tipra Motha ni neta rao, Tiprasa ni neta hing tongnai rao, dui jona aro je MLA tongnai rao, kauthai abo sa ya. Bono proman, jati bai bsa tuku nai. Ang ya khe nang news reporter modhe phai ya, abo bo ma sa ou. Je samung no kendro ni ang bul sa ya ong khe YTF ni president Reang ang ta mukmang samai ya pau tha. Abo bung already block depression, kau prok mo depression ni thanng thing ye bung apho sasing thing ye, sisa sasing ni, chini Kaubru pho khuising di aro wo, 1 number, 2 number, 3 number point khe nang je dabi khe thing yo, chini Kaubru no pho khuising yagmo, apho bung no bada ri yag hing di ang samo, tini proof ong ha, proman ong ha. Tabor ekjon MDC, tabor ekjon MDC bono birodhita khe pho nang oro Kaubru bo ta sa sing di ro, pore nang je khe ma khe di sa hing ye samo, khat dunang ye abo takhu aini takhu YTF ni president Tipra Motha tangnaiha bung ni je saja ou. Hing khe sei motabek tini clear ong ha je Tiprasa thangsa hingnai rao, Tiprasa thangsa ni leader rao, boro boro leader rao, bsa tuku Reang ni upor, Reang ni upor bsa tuku brang nai tong, ebong Reang jati no bsa tuku kase ni nai tong, tini no poriskar ong ha. Tini sekhano ang te jita kau samo dui jona Tipra Motha neta aro MLA tong, no maha bo sa ya, maha bo samai ya, abo maha bo sa ya. Tma ni karon samai ya, tini no proman ong ha. Bsa tuku chini je dui jon MLA tongmo, Reang bo, Reang jati bo, ebong Tripura je second largest people bo, ba second largest Kunthai bara ni bsing yo chini Bru jati tong ou. Kintu a dui jon ni MLA mung abo sa ya. Ang tini ni tei nang ni bo tini ni news ni madhyam ang onurudh khe nai ou. Bo nang nai di Kokborok no somorthon khe ye Tipra Motha leader rao hing yo, bo nini bo skang pho Rampodo song no, Rampodo sir song no ba, tini, bo Doctor Atul Debbarma song no hing yo. Ang tini samchu takhu rao, joto Tripura rajyo ni Reang jati rao tongmo, tini je bo Motha ni neta rao, je je Bidhan Sabha ni abo Motha jite phaimo Kanchanpur, Kanchanpur ni Bru rao brao no proshno khe di, Kanchanpur ni je MLA no, kmamai Kaubru ni bai nang tuisa yong ye. Pramod Reang sa ang BJP ni ong ye bung tuisa mi, nang le kmam tuisa nang proshno khe di brao no. Abo nang ni MLA Kanchanpur ni jara joto Reang basi tongnai rao proshno khe di abo nang ni MLA no. Ebong taoh keha broi Ambassa ni ongkhna sombhabona nang pho proshno khe di. Proshno khe di bung no kmamai chini Reang basa bai Pramod Reang sa tong khe nang kmamai nang khe hing ye. Bo no proman sa tuku jati ni sa tuku nijen bo ye samung tang tong ebong kau thang tong rao no proman. Kintu thik ase brang tuisa tuisa ang, mane ang thik ase mane la brang tuisa, brang jati ni kau sa ya, jati ni kau sa ya, rao no proman ang nuh ha thik ase. Kintu ro zaga wo chini mananiya mannang Pramod Reang kau samo ni pesone wo tini aini mananiya mukhyamantri bung sa, bo ni todonto cholai tong, todonto report suhpai khe nischoi chung sob jati, joto ni step jati, joto no chung ri chu hing sa ou. Kintu er por pho Reang jati no khe Kaubru okhoi sing tui mi, aro obosta hing bung sa ou, aro bo todonto taoh cholai tong ou, todonto pura ong khe bo ni chung riyama chesta khe nai hing sa ou. Sekhane wo khub dukher bisoi khe bo se tini Tipra Motha ni leader, jara Tipra Motha rao 19 ta jati no, 19 ta tribe no kaham bai hamkrai bai ye hing sa tongnai rao, ebong brouh no emotional blackmailing khe ye andolon khe ri ye, etodin chini Reang jati rao, Reang jara leader khe tongnai rao ba Reang Bru jati rao no tini Tipra Motha ni ruphri ri ye, sko sko ruphri ye jita khe ri toimo. Tini no proman nuh ha, tini Animesh Debbarma kma sa. Tini Pramod Reang kau samo ni peso ebong mane mukhyamantri Doctor Manik Saha samo ni peso no bung mane directly, indirectly bono birodhita khe ha. Mane Kaubru chalu ta khe thou, bo chalu khe mai ya. Indirect bai bo bono birodhita khe ha. Bo se sobche dukkhor point. Ang samai ya, sara Tripura rajyo ni chini Bru hingnai rao, bo news ba nuh ha tini ni je odhibeshon no, Bidhan Sabha odhibeshon no je kau kamo, Animesh Debbarma kau samo nuh ha samai ya. Jodi se nuh tongmo khe, ang joto no, ang onurudh khe ou, tini Tripura wo pho, tini Bru pho, onek state mthoi mthoi NGO tong ou, jemon Bru Snungnai Mthoh, Chhatro Songothon, BSCO, er pore nini Bru Chudri Mthoh, bodei khe ye bangma mthoh mthoh tong ou. Jodi se nuh tongmo khe, bo ongtui ongtui somoi yo Tipra Motha leader, Tiprasa ni neta hing tongnai rao kmamai birodhi de khe, bon tui ye nang rasta ongkhainai dorkar. Ang nang thing yo tini kabungmung lari yo, tini nang bo je Tipra Motha leader, Tiprasa ni hamkrai bo hing sa tongnai rao, tmamai Reang ni basa chalung khe thanng thing yo, bung tmamai mtui ni jati hing bung san nang phi. Bung sao aro wo je mane mukhyamantri te bung, bung no onurudh, mane sole bole kusule bono bada ri mame bung sao, bung sao, thik ase, basa thik ase, swikriti di, kintu bung samon kau khe re, bo mtui jati, mtui rajyo ni, mtui desh ni phai abo nang skang jachai khe, tarpore bo basa swikriti di hing bung sao. Tar mane kma, tini Reang basa ni kau kathing ya, nuh mame ba khe sathai bo, mami Reang basa ni birodhi nang mami kaso ni dorkar ebong kma being being ong ni dorkar, ang bo sai ni koimung. Jara Tipra Motha leader hing Tiprasa ni unnoyon hing, ang le Tiprasa se, ang le Tiprasa se hing tini bo jobab ri di, jara Reang Tipra Motha leader khe tongnai rao, mami tini bo birodhi ta khe phi. Abo bung sao, basa swikriti ri thanng khe, mtui state ni, mtui state ya, mtui rajyo ni, rajyo ni phai ya, mtui desh ni phai, abo jati ni upor se nang basa swikriti ma khe di hing ye mane mukhyamantri thing yo bung dabi lari yo. Ang sancho, Animesh Debbarma bung jodi siya hing khe, ang nono clear sancho. Goto dui ek bosor skang wo chini raja ni bongso, raja ni bongso, raja ni mthoi Nokul Korta. Bung news wo phai ye, ebong news, bodima news bai malai pho bung ni clear samo tong. Tripura, nung khna nai di, abo news kma sa Nokul Korta, ebong raja ni bongso, raja ni thoi, raja ni bongso bung sao. Tripura rajyo ek somoi Reang ni rajyo se hing ye bung sao. Aing kau ya, Nokul Korta ni kau se, rajbongso, rajbongsi ni brouh bung samo kau se. Bung sao, Bongsa wo Udaipur, jang Agartala, Puran Agartala, ba khelai ye jang Mizoram, Tizoram ba khelai ye Reang rajyo se hing ye bung ni je clear samo tong ou. Bo jodi se kauphi hing khe, tini Rajbongso hisebe Nokul Korta ba khe saya ong khamo, bo se proof. No Animesh Debbarma, tma mi tini Reang basa, ni Reang basa chalu khe mani, hing sate no koimon tui rajyo no phainai bro, abo no nai se basa sikiti, no bekhe saphi mai. No bekhe saphi mai, jara Reang Tipra Motha leader tang tole nang bo uttor diri mai no, jobab ridi nang bo. Thangsa, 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 Tiprasa no thangsa, thangsa ye ses khe ha. Bodei khe chung no skruh ni nai tong, Tipra, Reang jati no skruh ni nai tong, bo Tipra Motha leader rao. Hing khe ang taoh the kau samchu ou. Tini ang Animesh Debbarma, nung je sungmo, nung je samo, mtui rajyo ni, mtui desh ni phai abo no nai di, naimo ni pore se nang bo basa secretary mai sa ou. Ang nang no kau, taoh the kau saphi nai. Raikchao, Raisom ni sisi, Animesh Debbarma. Raikchao, Raisom ni bsa bini itihas tong nang sisi. Animesh Debbarma, siya khe sungla di. Reang jati no bodei khe eto obohela ta khe di. Tini ei je Matarbari, Matarbari mtai, je Ishwar ama, ro je kayama, tmani, bekhe bron phai, nung sisi Animesh Debbarma, siyama nung bodei khe kau ta sa di. Reang jati tini basa ni kau sate nung bo ulta nangkhlema kau se nung Tiprasa ni jati ni bo ye, naini mai kha nung nije se support khema kau le. Thik ase Reang ni, dakti phu chalu khe nung sama kau le. Tma mi, mtui desh ni phai, mtui ni kma phai, abo nai je basa secretary ni bekhe nung saphi mai. He? Taoh the samchu ang, Reang basa bai Debbarma basa onek phelai ou. Tini khub dukhe sohit ma samsa tini. Asa koktor samchu ya tini masa. Esa, ang sama da sisa ni kau sama da. Je, toro to kau bru, Kokborok je Roman script lai tong ou. Je Kokborok versus kau bru. Ni Kokborok bai kau bru le bsa tophat tong. Parthokko tong. Tini ang sanai, bono sanai chung tong ou. Tini aro aini manani mannang Pramod Reang bung ni jebo saha. Anaros, Debbarma rao ba Jamatia rao phung tong, brang khe anaros hing ou, kintu chini Reang khe omotoi hing ou he tini bung aro clear saha. Ya te ro ang ni je phang te, matan khe ha, je bsa tuko phelai, nai di ro, brang, mane, mbi no ba, bai hing ou brang khe, chung khe IB hing ou, aro pho onek phelai ou. Tini brang, tini mane mannang Pramod Reang bo pho saha, brang khe dada hing ou, ba dara hing ou, chung khe ata hing ou. Aro pho bsa tu khe phelai. Tini brang bo je Ripendo, je, bo mkha no, brang khe bukha hing ou, chung khe mkha hing ou. Mo, khoakar kha, mkha. Brang khe bo borskar khoakar kha, bukha hing ou. Aro bo bsa tuko phelai. Brang khe mokol hing ou bono, chung khe mkoih hing ou. Aro bo bsa tuko phelai. Sko, chung khe sko hing ou, brang khe khikrok hing ou. Animesh Debbarma nung khna la di. Clear khe khna la di. Nung je samo, sa sa se phelai ou. Nokhaila basa bai, obo kma basa sa se phelai ou, saba tini clear khna la di. No tma ni asa allergy ong, Reang basa chalu ong tang ti yo. No tma ni allergy, Tiprasa leader, neta thangsa hing, Tiprasa thangsa hing tongmo, hing tongnai ha, tini tma ni asa allergy ong, Reang basa chalu khe tang ti yo. Ang khub dukha ong, ang mang sara Tripura ni jara Reang jati rao nang boni biruddhe te khe ni ong tho. Tipra Motha, Tipra Motha ta tang siri ang bo sa ou. Tipra Motha tang ye tini Tipra Motha thangsa thangsa hing ye. Tini chini Bru jati no tini ro no proman. Kase ri nai tongmo chini Bru jati no dongso khe nai tongmo bro no, bo no proman. Ro tre phai no onek proof tong ou. Chung khe bo kauphi ta sa di sa ou, brang khe dalal ta sa di. Bsa phelai Animesh Debbarma nung khna de nai ha. Abo moi ang samchu, miya khe bo je be YTF ni president, bung dukho na ha, ang abo pho ang khub ma tang ma tong ha. Abo moi ang tini samchu, jara chini Bru jati rao, taoh pho, miya khe nai di, ang onek nuh ha, chini Bru rao, Tipra Motha ni, ubo ong ye brang ni, brang ni kau mote cholenai rao, miya khe phang nuh ha, abo bai ang samchu, jara NGO songstha jara tongma sara Tripura rajyo wo nang joto phai di, taoh jehetu manoi mukhyamantri rinai sa tong, bo somoi phai di, chung joto manani ya, chini mannang Pramod Reang no nangkhe ri ye, chung bo no hambai ri ye, chung bo, chung je khe pho memorandum to already ma tong pai tha, taoh sudu jara inquiry khenai rao, brang khemon porosko khe tong, chung taohsa sohojogita khe, dai di phot bonche chung chalu khe nangnai, takhu rao ma, Bharatiya Janata Party, BJP sorkar, bo tongsaoh mai ri ya khe chung mai ri ya, amo ye brang taoh kauthai samai yo, ang tei pho Facebook wo soimon pore wo, brang, mane kau borok jara sanai rao, aini Facebook wo soi yo, nang mtui script bai sanai, mtui script bai khe nai. Ang nang no samchu ou, jara Facebook soinai rao, ang thanngnai yo pho ang sa ou, Chung le Reang rao le je kuno script bai pho la nai. Ang clear kau sa nai, chung ostom topsil wo ha nang nai. Proyojon ong khe, ebong to basa to chung chalu khe nai khe nai, chini nijeso script tong ou, chini nijeso script jara soinai rao, nang dai di pho tuikhlai di, ang nuh ha soimo, abo nang nijeso dai di pho tuikhlai di, chung 5 bosor bo nang to, 10 bosor nang to, 20 bosor bo nang to, aini mote wo, chung abo script bai chalu khe na. Ar jodi se abo chung dai di pho, jodi se abo script chung toiri khe, je khepai toima abo chalu khe songmai yang khe, chung je kuno script bai pho chung chalu khelai na, chung jepho chung basa no chung lari lai na, brang je osto topsil tini pho bo Animesh Debbarma se 1967 ya khe bo 64, tini khe 1967 sal ni je sao, nije koto rokom copy sa. Ya khe 1964, tini khe 1967 sa ou. Thik ache, 1967 bang mani phe, ya khe 1964 ni mo ye, ang 1964, tini khe 1967 mo ye, ang 1967 ang mani ha. Bung sa 1967 se Kokborok mo khe andolon khete khete bung sa ou. No nang, jekhane songbidhan no likhito khe, ang Animesh Debbarma ebong jara Kokborok Roman script ni tena jara kau sa tongnai sara Tripura rajyo. Ang kau Debbarma bai kau bai Kokborok ang kisa ma sanai. Jara Roman script ni bagoi jara news, Facebook, YouTube jara phai tongnai ang nile ang clear kau sanai. Ang miya akli 5-6ta kau Tripura, chini Kokborok ni channel ang pura data ebong 344(1) dara jeta soimo soijak tong, abo ang Kok Tripura channel, Somi, da Somi naro bo rohor kha, Daily Kok tonaro bo rohor kha, TMB rano rohor kha, nrao aro clear nai di. Nrao jodi se India Constitution nainani rung ya khe, nrao nije nainani rung ya, naki Tripura ni borok no mitha prochar khlai, abo nang sai maliya. Aro clear soijak tong ou, aro clear soijak tong ou, bigoti dino ja ongkha ongkha, tabuk kuno office adalot porjonto se English language, English script bebohar ta khlai thou hingjakma tong ou, aro clear soijak tong ou. Ar tothe kau, brang English script, English script hing je salaimo, ang Kaubru ni sathe ta Kaubru bai kau ma sa, sekhane wo brang tang jora Kokborok, Kokborok hing Tipra Motha rao joto andolon khelaimo, brang 2 theke 2.5 bosor tak brang ADC yo sorkar cha tong, brang ekta resolution de brang Kokborok bai, Roman script bai soi kha, proof de phunuk mano, ekta resolution de soi kha, sudo rajniti ta thung di, Animesh Debbarma song hai, Maharaj song hai, sudo rajniti ta thung di, rajniti bo khe rajniti ta thung si di. Tini ang no naro koimo. Sudo rajniti bo khe tini Reang no ba, baibak ta khe si di. Abo mo ye, sorry, ang gingsa nang ha, ging tong nang ha, tini ang no khub dukho nang ha, abo mo ye. Ang tini ang ging tong nang ha, sorry. Abo ang sancho, tini Reang jati rao, nang joto ekong di, nung Motha, ang CPM, ang Congress, jake tanglai di, ang ya khe bo sao, basa ni kau hing khe ang BJP bang, khai nai ang nang khui nai sao, basa ni bo ye. Phai di, jara NGO songstha jara tongnai rao, nang nitri daiphut, bom sing daiphut, ongkhai di, daiphut kau sai di, ongkhai di bote, andolon khe nai, BJP le emon ekta dol se, andolon khe nai, andolon khe amai bo, sob kichu ri ou, nok theke, khithai theke, ba, mata waisa kau sa di, pani to, sob kichu khe ri ou. Abo mo ye, tini bo pho already andolon khe man already rinai sa ta, rimon jora chung joto nang khe le nai, phai di pal khe, manoi Pramod no chung joto nang khe lai na. Bo se kau aini kau. Hingkhe sir, tei khe si thangnai, je tini toro je no tongmo nini Chakma basa language pho no, mata bai phi ta, siskriti bai phi ta. Je onek jaga rao no brang cholai tong ha, tini Khoi basa pho tong, tini tere bibhinno basa rao pho no tong ha, hingkhe to khramo Garo rao pho no ong tong ha jaga jaga. Hingkhe chini Reang kau no le kma ni bo ye, toksi jora chalu khe ya tong, hingkhe skang je bigoto je sorkar khe thangnai rao, hingkhe brang le bo no tui ye kau de tuisa khna. Ang tai pho no sao, sudu chini mananiya mannang Santipada Bidhan Sabha ni Pramod Reang taoh boro tuisa ha, bung no hambai ri thai, Isor asirbad bung no ri thai, bini karon tini bo kau ong ha, ba kau ua chalu ong nai, ebong BJP no pho ang hambai ma ri nai, tini bo chalu khe nai, mananiya mannang Doctor Manik Saha bung no pho hambai ma ri nai, tini rao kau bung ni je chalu khe nai be. Ebo ni age dino kau tuisa mo no kaya, taoh boro koi sa. Thik ache, age dino kau tuisa khna, kintu khe ya. Hingkhe taoh le khe nai hing ya, jekhane taoh le chung joto la nai dorkar. Chung nai taoh, sisa chung saka dla sa thana khe sinai, chini college rao pho no, chini Kaubru rao bai siya siya Roman script rao siyamo tong. Hingkhe chung chini abo dima chini Reang rao pho no talented, talented brouh tong hing no kha ma chunglai ou. Hingkhe nini thing le brekhe ma tong, abo chini Bru abo dei khe talented tong ni tong ou. Chini Bru ni se talented tong ou. Thanngnai yo Bru snungnai mthoh tre tre hing ye brao jara achouhnai rao, ang nuh ha brao je script soilaimo, chini Bru ni script soilaimo. Chung ang tathai uchih basa nai, te ang jita kau samo, chung le chung chini 2 bosor pisai to, 3 bosor pisai to, chung chini nije script bai chung chalu khelai jana. Brao dei khe 1967 sal oi te taoh jora asa bosor nang ha, brao ni khe chung onotho, onotho jara siya rao no tui ye chung rajniti thunglai siya, ang amo aing bo khe kabomung. Aing bo jara talented intellectual jara tongnai rao, chini Bru ni bsing yo jara tongnai rao, ang brao khe kabomung bono, phai di chung joto pal khe mililai ye, chung bo kau no chung nije ni script bai chung chalu khelai nai ang onurod khe ou. Ang taohthai ma sanai, keu jodi se English script bai, mane Roman script bai khe nai khe ang te jita kau samo Roman script le India constitution no kroi, India wo le ong ya. Ang taohthai ro kau ma sanai, laulo ha samai ya. Thanngnai yo aini birudhe kau sa thing yo, MDC ma, ang bung taoh pau tong ha, bung sa ou, murkho, ekjon sangbadik sa ha, Robindra Reang akha khe sa ou, je English pokho nung ya hing sa ou, hing khe bung sa ou ano, bung sa ou, jara omo hai sanai rao murkho, ebong bo ni bsala no English medium no sokok hing sa de, hai sa ou. Ang tini ani ibo ni hoite ang nono, ang protibad paimai khe, ang abo ni palta paimai khe, ang tini nono sana ni muchu ou. Nung bo ani kau khnai tong khe, ang bo nono kaisa koimung narwk nai. Nung jodi se Bangla, ang chung to kuno somoi BJP rao to kuno somoi Bangla script bai ma por nai, Bangla script bai soina nangnai chung saya kho, CPM rao sa ou. Chung khe jehetu nang Bangla script bo jehetu nai ya, jehetu nai ya, hing khe India ni national jeta language, national script ebong national jeta songbidhan mutabek jeta tongmani abo no pho na sidi hing se chini urdhoton kortripokho rao BJP ni jara bortoman sorkar ni jara tongnai rao obo se sa ou. Kintu a zaga tma sakha, tma bumu se ongma sokre tma se ang taoh pau tha, bo tma sa, je English bo phrung ya khe bo ni bsala no English ni tikhlai tongmo tikhlai. Ang bo nono kaisa koimung narwk nai, nrao jodi se ang Bangla ni support khlai ya, hai pho nang tang tini ma sanai, nrao jodi se asuh Bangla ni birodhita khlai tong khe, nini bsala nung nije bo Bangla poraima phai kha, nini bsala tak pho bortoman no joto tabuk jibito mane joto chrai porai tong, Bangla porai ya de ma tong? Holy Cross Institute Bangla subject ma porai ya. Do no asuh Bangla ni birodhita khe khe, no Bangla khibi nai di. Bangla khibi di. No asuh kok samani, Bangla kok sa ye Bangla thaisa bo maru. National language hing kaisa tong ou, script tong ou, abo no se nai di hing ni sorkar khe sa ou. Bo kok si kok khe, nrao je borok no poila ni khlai je bebe nrao bujai tongmani, o din bisi nini lasting khlai ya. Ar nrao jodi ang bai debate khe nai hing khe, pora ibo ang, ano already Kok Tripura channel Samir babu ang no already soi ro kha, WhatsApp o debate achuknani, achuknai ang saka, achuknai, himmot tong khe achuknai, pura ibo joto tongmani, eighth schedule ni pura ni aro tong ou, abo tui pho salai mano ang. Ebong already swijak tong ou, English script bebohar ma khlai ya hing ye. Borang sa o Mizoram English script bai ong tong ou, Manipur English script bai ong tong ou, aro ang joto channel, ani aro pas soita channel tong ou, aro roh kha. Mizoram kuno somoi English script bai khlai ya. English script help na kha borang, kintu English script borang, English script help na kha, kintu o English Roman bai abo bai borang soimani kisa pherlai ou, kisa pherlai ou. Ang nrao no clear kau sanai. Er pore bo tini borang tak jora bo mai ya, jehetu kasa kasi solai man bogoi. Tini nrao je sa ou, ang nrao taithaisa kau sanai, actually nrao je andolon khlaimani, already Tripura rajyo BJP sorkar phaimani poro, CBSE bo Kokborok bai soinani bogoi ba, 1 to 10 jora, bini Roman hor bai soinani bogoi already, sana thang khe permitted, abo permission tong already, kuno bada kroi, soi tongo. Er por bo nrao tma ni bogoi andolon khlaina nang, bo se ekta proshno. Already lekha soijak tongo Roman script bai. Er por bo nrao andolon khlaina nang kha. Karon ani rajniti phaida ongna nangnai. Ani rajniti phaida ongna nangnai, abo ni bogoi nrao ibo andolon khlaina nang kha, ibo se proman. Already chalu song tong khe tma ni andolon khlaina nang. Ang no taisa tini ibo news ni madhyam ang sonai. Nrao ki Tripura rajyo English script bai soinani bogoi andolon, na ki ostom topsilo hapna de andolon? Jodi se ostom topsilo hapnai ni andolon tong khe ostom topsilo ong ya. Ar jodi se ostom topsilo habai tong khe, songbidhan habai tong khe, tini jara Roman script bai soinai rao, ulo abo ma sukmo nai. Hingkhe dui rokom Tiprasa rao no hoirani khlaimani klainai, i Tiprasa leader rao. Ang Bodoland ni akhli bo sakha, Na abo buji di, Bru no tma ong kha, tak tma ma ong kha. Abo ni bagoi phai di, chung joto, aini takhu rao mkhu rao, oi je brao rajniti bo ye thungnai rao je thung tong ou, Kokborok bo ye, jara onyo jati rao, chini eto din ong ya ongmo ni karon khe, chini Reang rao no porjonto se Kokborok, brao je basa Kokborok basa wo se sat atta chung pho aro tong ou, support khe ye khuisoing tong ou. Abo ni karon no se tini allergy, Animesh Debbarma no allergy, aro ni kau nai hing ye. Karon solai yamo chung kau nai. Ang nang tini clear sanchu ou, bo tini waya wa wa ha, te bo dei khe birodita ta khe di. Tipra Motha leader nang sa ou, nang Tiprasa ni kam khenai sa ye, je Reang ni birudde, Reang basa ni birudde, ebong Reang basa jeta school college o phruhnai, school o cholainai hing thing yo, aro tma nung birodita khe nang. Ditiyo bar, undo leader jate bo dei khe birodita khe ong di. Ai bo jehetu birodita khe, ang sanchu, aini Reang jati rao joto wins ni, NGO tongnai rao, joto ubo tongnai rao, club tongnai rao, nang khai di, bo ni birodita khe di. Animesh Debbarma ni birodita khe di nang sara Tripura rajyo wo. Bo Sukuni mama ni birodhi ano andolon khe di. Bo Sukuni mama ni birodhi chung andolon khe dai se. Asuh no aini kau. Hingkhe sir, tei keha paithoh ni kau sing tha phi nai. Je toro to, Kokborok hingkhe to pa, Kokbru sanai ba Kokborok sanai dol se. Aro to chini community kho siya. Kokborok sanai pa sampai kha. Hingkhe aro Kokborok le nini to, nini Noatia to, aro mix. Hingkhe Murasing tong, aro pho mix. Hingkhe ni Tripura tong, aro pho mix. Hingkhe Reang ni pho tong, aro pho mix. Hingkhe abo to Kokborok se. Hingkhe chini Kokbru se solaigra ya chung. Hingkhe Kokborok bai Kokbru le chini hor bai sal ni se. Jemon Hindi sakha asman aur zamin pharak hing di. Hingkhe chung abo chini chung Reang kau bai extra khe khohla khe chini bre khe mang no, ba chini next generation bo bre no chini. Kaham bo de phaimai na, khe hamya bo de phaimai no. Ang ro taohthai kau sanai, nung kaham kau no sa, kaham ong nai. Brang jokhon andolon khe thanng khe, Kokborok bai andolon khe thanng khe, Roman script andolon khe thanng, ang brang samo nuh ou, brang ongkhu noi te neta rao no. Brang nijera sudu rajniti phaida bo ye school student nang nai di. Brang thangsa, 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 thik ase, nini bo pho uttor ri nai, brang thangsa, thangsa hing ye, miya khomoi nung o, nung no a khomoi nung o, TSF bai TISF bulaimo. Ei TISF mane songothon khe nang, nang bo se proof, Tipra Motha leader rao ni rajniti ni phaida bo ye, man bo khe khe nang. Nung Tiprasa thangsa hing khe ba TISF tini no hoite songothon ya. TISF pho tongthu le, bo bai pho chung thangsa khe rajniti tangmai le, nang jodi rajniti tang hing khe, ang rajniti hing ya, nang jodi se Tiprasa ni kaham bo i thang ni hing khe ba nang TISF bo pho tangmai le Tiprasa bo ye. Tini brang rajniti ni bo ye phaida bo ye, Tiprasa ya sudu, sudu rajniti phaida bo no tini nang ekta proof, proman, je brang TSF purana ekta songothon no khui ye, brang TISF khe ni nang ou. Ebong tini TISF dirgho bosor Kokborok bai ya, brang Kokborok bai ya andolon khe phai thing yo. Tini brang no deny khe ye, tini brang Khomoinong Degree College o porjonto brang no kari ye. Tini wansa Tiprasa le ekta kau thik ase, ongmai yo brang ni je rajniti ni mata wo tong brang ni. Thik ase. Kintu tini Tiprasa bai Tiprasa aro bulai ha, nang bo se nai nai sti. Bsa to khe Tiprasa thangsa mo ebo Tiprasa leader rao, bap parao, bauta baji rao, bekhe samung tao to nang chinta khe di. Tini brang Tiprasa leader tini town jora wo Maharaj ebong jara Tipra Motha ni leader rao, town jora kauthai bo saklai ya kho. Tini onek injured ong tha, yathi bai ang khna wo hospital suijana TSF ni kai ang sa ou. Ang hambai TSF rao no joto jara khenai rao dirgho bosor nang andolon khe phaimani poro nang kisu tong phol ong ha sara Tripura rajyo. Ang nono hambai mari ou. Je rajniti bo phaida khe tini TISF khenai rao nang ni bisi din drao ya, nang no bo kauthai sa nai. Ang bo tei nung jita kau samo, jomin asman pharak, pharak boi no tini ang koyekta te kau sa kari ha, te jita kau sama omo te anaros, jomin asman pharak. Ang to the sanchu, brang je kau sa bo, brang andolon khe thanng pho. Chini basa sesong thanngnai kha, jati kmai thanngnai kha, ei prithibi yo, miya khe pho, tmang khamo, ei Dilip Kumar Demphiya, Dilip Kumar Debbarma de tma, ei Dilip ya, are tma bumung sa tao pau tong ha, bung bo sa ou, prithibi yo dino kaisa, kaisa khe basa kmai thanng ou. Dino basa, dino kaisa, kaisa khe basa kma the tong ou, jati kma the tong ou hing sa ou. Hing khe tini je Bru jati rao, brang je saimo le, nini Animesh Debbarma kma allergy. Bru jati rao pho nai ya, Bru jati kma thanng ou hing ye. Bobisot projonmo no phnuh khui no thanng nang nai. Ei Tripura khamo se Bru jati ni kau bai se. Nung Animesh Debbarma nung khna narwk di. Nang je tring, tring, tring palokmo. Sabo ni bumung Bru, Hamtorpha. Hamtorpha mane kma, Reang rao se phai hing ou. History pore nai di. Raja Rajmala pore nai di. Reang kma khe jorito tong raja, ubo bai, Rajmala bai. Abo no khe nung Reang no bu desh ni phai sao na, tini indirect, indirect. Ha? Direct, indirect Reang bro ni phai sao na. Kokhono tai bri ta sa thong. Abo ni bagoi nrong proti bosor tring mela khe khe Hamtorpha, Hamtorpha hima khe o. Karon pha buro ni phai, abo onek jara intellectual rao, abo no research khlai nai kha, Reang ni hoite phai ou. Pha kebo hing ya, pha sudu Reang rao hino. Ar matar bari bai khe phai, abo bo proman tongo. Ebong Raikesok, Raikesom, bono bo history tongo. Nung ibo no se nung Reang rao buro ni phai hing sana nai kha. Abo tai ditiyo bar saya ong thong. Asole ang kabamo, norok joto naiphung di, nai ye bo protibad khe nai dorkar, chung bsa lathai dorkar. Thongha bsa nai tong. Nangkuma somoi jora rima bo bari khaksa, samung rao nang khe tre bai phono, malai bori khe, nangkuma chini next generation bo salai ni, nung bai malai ni.